ffwrdd i'r cwrt. Elliot Evans o bell! Gwych! A o hwnna yn berffaith. Mae yna adloniant yma heno yng Nghyn Coed. Danny Davies dros y gic rydd yn ei chrymanu hi'n berffaith. Oddi ar y postyn i gefn y rhwyd, gôl gynghrair gynta Danny Davies. Y gynta o nifer dwi'n siŵr. Disney Letsos, bas wych i Davies a cyffyrddiad cynta arbennig gan yr asgellwr Davies, oedd hwnna'n haeddu gôl! Am symudiad godidog gan Cei Connah, oedd y bas Letsos yn berffaith, y cyffyrddiad cynta ar ei frest, yr ail yn fo heibio'r rymr fel fod o myna ac yn brasgamu mewn i'r cwrt cosbi, yn sgorio ail gôl o'r wythnos. Ni wedi chwarae ymhell dros y 90 munud bellach. Oes na un cyfle ola'r ymwelwyr. Y cliriad yn wan braidd at Bull. Josh Bull, trio ei thynnu hi'n ôl ar yr hidlath na o droed chwith. Josh Bull i'r gornel isa! Cam Bryan yn gyfartal. Mae'r gêm yma yn mynd i gicio'r smotyn. Josh Bull am ddrama ac am gôl hyfryd. Mae Amoon eto wedi cipio'r meddiant. Wood yn edrych am yr ymosodwr. Dyma ni, Amoon yn glir. Mae yna gymorth. Harling sydd yn y canol. Lewis Harling i Ben y Bont! Hyfryd! Hyfryd! I Ben y Bont! Maen nhw'n haeddu honna a mae'r tîm cartre ar y blaen. Amoon mewn nôl, rediad arbennig fyna, pel arbennig ar draws Harling, oedd e just wedi arafu hunan lawr a roi e mewn i'r cornel bellach. Gôl hyfryd a llawn haeddiannol yn fy marn i i Ben y Bont. Routledge, mae hwnna'n bas dda i Draper yn ceisio helpu hi ymlaen i Sislovic. Sislovic! O, oh, gôl o didog i adran Sislovic! I bedwaredd gôl y tymor hwn. Ni'n munud cynta'r ail hanner ac mae'n dair, a does bosib fod y pwyntiau'n saff nawr i'r ymwelwyr. Ond chi bas gan Kane Owen at Ben Amon. Ond mae di twyllo Ryan Astles a di codi'r bêl yn hyfryd dros ben Paul Harrison. Y bas di mesur yn berffaith gan Owen. Ac yna'r cawr o ymosodwr yn twyllo'r amddiffynnwr ac yn ei chodi hi'n hyfryd i gefn y rhwyd. Dyma Abruzesi. Abruzesi sy'n ffafrio droed chwith yn ei thynnu ddi i'r dde. At Bowen, Bowen, sgiliau hyfryd gan Sam Bowen! A Bowen sy'n ennill y pwyntiau i'r Barri. Curo 1, 2 ac yna trydydd amddiffynnwr. A'i ergyd tro dde yn curo Michael Jones.